السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "وما كان لمؤمن ولا مؤمنة وما كان للمؤمنين لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم لعلهم يحذرون. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn koz plizier plas konsernan lakonesans, lakonesans islamik, me osi lakonesans an zeneral. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan sa verse la, konsernan lakonesans islamik, ke bann dimoun dan enn kominote pa kapav personn pa konn din. Bizin enn group dimoun al aprofondi dan larelizion, pou ke sa group dimoun la, kan zot retourne, zot kapav vinn trouv bann solision pou bann dimoun par rapor a zot lavi reliziez. Me nou kone ke lor dounia, pena selman salat, pena selman zakat, pena selman hajj, nou ena lavi kotidien, lavi materyel, nou ena relasion dimoun, nou ena komers, nou ena bann tranzaksion. Alor osi, an deziem lie, lakonesans an zeneral, li enn kiksoz ki nob. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn koumans larevelasion mem par iqra, lir. Allah subhanahu wa ta'ala finn koumans larevelasion par lektir, lir. Allah subhanahu wa ta'ala osi, li dir, "هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟" Eski li egal, li pa egal, kelkenn ki kone, kelkenn ki pa kone? Lakonesans, an premie lie, lakonesans islam, li enn bouklie pou noumem kont Shaytan. Shaytan, li manipil nou lespri. Shaytan, li manipil nou lespri pou li tir nou depi le drwa semin. Parski sa se so promes, "ولأضلنهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله." Alor donk, Shaytan finn fer so promes avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li pou egar dimoun, li pou fer zot sanz lanatir de bann kreasion. "ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين." Shaytan osi li dir, "Mo pou vinn fer fas a insan," vedir mo pou vinn fer latak lor zot, an fas a fas, oubien alaryer, de gos a drwat, e an fin de kont, to pa pou trouve, ya Allah, bann dimoun rekonesan. Vedir ke kan enn dimoun ena konesans din, li pou protez limem kont lezatak de Shaytan. Shaytan, li pou, an premie, li met doutans dan nou latet. Hadis Bukhari, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, enn dimoun, li pou dir, li pou panse, li pou gagn bann kestion dan so latet, "من خلق كذا ومن خلق كذا؟" Kisannla kre sa, kisannla kre later, kisannla kre lesiel, ziska ki Shaytan pou dir, fer li dir, "من خلق الله؟" Kisannla kre Allah? Dimoun la, li gagn doutans. Me kouma li repous sa doutans la? Ki argiman li ena pou repous sa doutans la? Fodre li ena konesans din. Se pou sa ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "قل آمنت بالله." Dir, "Mo amenn iman dan Allah," ثم لينته, e answit li rezet sa doutans la, li pa pran li kont. Alor, Shaytan, li pou vini, li pou met dout. Alor, sel bouklie ki nou ena kont Shaytan, se lakonesans din. Nou bizin aprann. E konesans din, se enn lobligasion lor nou. طلب العلم فريضة على كل مسلم. Sers konesans, li obligatwar lor tou mizilman. Misie, madam, obligasion lor nou sa, pou nou aprann konesans din. Sak aksion ki nou fer, Allah subhanahu wa ta'ala demin pou kestionn nou pou erer ki nou fer, eski nou ti kone, eski nou aprann? Azordi, frer an Islam, mem salat, enn kiksoz ki telman baz, fondamantal. Nou pa pe koz zakat, nou pa pe koz komers an Islam, nou pa pe koz lasas, nou pa pe koz nouritir, nou pe koz salat ki obligatwar lor tou dimoun. Me dan masjid, ou gete kan dimoun fer salat, ki kantite erer ena dan so salat? Ki kantite neglizans ena dan so salat? Me li pa aprann? Kan li pou aprann? Lor la mem pou baz validite so salat. Eski so salat pe konte oubien non? Me selman, li pa donn linportans lakonesans, li pa donn linportans parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki dir aprann, obligatwar pou to aprann to din. Parski demin nou pou al rakont konsernan nou bann aksion. Ou pou prezant devan Allah, ou aksion pa konte parski ou pa'nn fer li bien. Enn sahabi finn vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Assalamu alayka ya Rasoulallah." صلى الله عليه وسلم. Inn avoy salam lor Rasoulillah صلى الله عليه وسلم. Muhammad صلى الله عليه وسلم dir, "ارجع فصل فإنك لم تصل." Ale, al refer salat, parski to pa'nn fer salat. Li'nn re al fer salat, li'nn revini, li'nn refer salam. Muhammad صلى الله عليه وسلم dir li, "ارجع فصل." Retourne refer salat, to pa'nn fer salat. Trwaziem kout, li dir, "علمني, mo pa kone. Mo pa konn fer salat." Alor Leprofet صلى الله عليه وسلم inn montre li kouma fer salat. Ki vedir ke ou kapav pe fer salat, ou salat pa konte, parski ou pa pe fer li dapre prinsip. Alor, mizilman, frer e ser an Islam, bizin aprann ou din. Ou bizin aprann Islam. Islam se kwa? Se Koran, Sunna Rasoulillah صلى الله عليه وسلم. Islam se selman de kitsoz. Islam se Koran e hadith Rasoulillah صلى الله عليه وسلم. Eski imam ki pe dir sa? Non. Allah pe dir dan Koran, "يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول صلى الله عليه وسلم وأولي الأمر منكم," e le kalif. Obeir Allah ek so Rasoul. "فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول." Kan arive zot diverze, ki nou fer kan nou diverze? Retourn ver Koran, retourn ver sunnat Rasoulillah صلى الله عليه وسلم. "لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة." Sertennman, dan le Profet, dan le Mesaze d'Allah, ena enn bon model. "فلا وربك لا يؤمنون." Allah fer serman lor limem, dimoun pa pou ena enn iman konplet, "حتى يحكموك فيما شجر بينهم." Osi lontan zot pa pran le Profet صلى الله عليه وسلم kom le ziz definitif dan tou zot bann diverzans. E le Profet صلى الله عليه وسلم osi, li dir dan enn hadis otantik, "تركت فيكم ما إن تمسكتم بهما فلن تضلوا بعدي أبدا." Mo finn kit parmi zot de kitsoz ki zame zot pou egare, si zot tini ferm avek sa, se كتاب الله وسنتي. Nou din ki nou bizin aprann, se Koran e Sunna Rasoulillah صلى الله عليه وسلم, kouma sahaba finn konpran. Kisannla finn pli konpran Koran? Se sahaba Rasoulillah صلى الله عليه وسلم. Kisannla finn konpran lansegnman di Profet صلى الله عليه وسلم mie? Se sahaba Rasoulillah صلى الله عليه وسلم. "عليكم بسنتي." Trap mo prinsip, "وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي." E swiv prinsip mo bann kalif bien gide, Abu Bakr, Omar, Othman, Ali. Alor donk, sa se lakonesans ki nou bizin aprann. Nou, antan ki adilt oubien zanfan. Parski parfwa, ena enn parti lapopilasion, li gagn traka pou met so zanfan maktab. Gramatin, ale kite. Pandan tout au long de lane, 365 zour, li pe ale vini gramatin, fajar, ti lapli, gro lapli, soley, li pe ale mem. Me selman apre enn an, enn soura li pa kone. Nanye li napa kone. Me selman li pe gagn traka pou so zanfan. "أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم؟" Eski ou ordonn lezot dimoun konsernan labienfezans, konsernan din, me selman oubliye oumem? Frer an Islam, ena enn pake parmi nou koumsa. Ou trouv zot interese pou zot zanfan aprann Koran. Pe vinn kite, vinn serse. Zanfan pe vini aprann enn juz, sink juz. Hafiz Koran. Papa la, Souratul Fatiha, li pa konn lir bien. Pi ki di sa? "أفلا تعقلون؟" Eski ou pa rezone ki konesans li aplikab lor enn zanfan ziska enn adilt, konesans obligatwar? "وعن علمه," Allah سبحانه وتعالى, so Nabi صلى الله عليه وسلم, pe dir, zour Qiyama, ou pou et kestione konsernan ou konesans ki ou'nn aprann. Ki ou'nn aprann? Sa ou pou soz, ki ou'nn fer avek lakonesans? "ماذا عمل فيه؟" Eski ou finn aprann e ou finn met li an pratik? Ou bizin aprann din. Azordi, pena okenn dimoun ki kapav dir ki li napa kapav aprann. Pena posibilite. Li pena letan travay, aswar ena ledikasion. Aswar li pa lib, lematin ena ledikasion. Li napa lib mem, lor internet ena ledikasion. Lor YouTube ena ledikasion. Partou ena ledikasion din. Me asize, zis gagn traka, ou avoy ou zanfan maktab, me selman ou enn inbesil, ou enn jahil, ni rousal ou pa kone, ni wazou ki kas wazou, ni ki kas salat, kouma koriz enn salat, ou nanye ou napa kone, be ki ou pou al reponn devan Allah سبحانه وتعالى? Konesans se enn ibadat sa. "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Allah pa finn dir, mo pa finn kre ni jinn e ni insan exsepte pou fer mo ladorasion. Pou fer mo ladorasion e konesans din, letid konesans din, se ladorasion sa. E Allah سبحانه وتعالى finn met boukou kado kan dimoun aprann. Fer zefor, ou dan semin paradi. Ou koumans aprann, ou koumans fer zefor pou aprann, Allah finn met ou dan semin paradi. "من سلك طريقا يلتمس فيه علما." Selwi ki finn pran semin pou li, atraver lakel li pou gagn, li al rod lakonesans, "سهل الله له به طريقا إلى الجنة." Allah pou fasilit enn semin pou li ver paradi. Aprann, mo frer. Bann madam dan lakaz, pa zis vinn exper dan reset. Tou madam konn lir, kan ena pou boufe, kan ena pou manze, tou zot kone. Zot konn angle, zot konn franse, zot konn sinwa, zot konn madras, parski kifer, zot konn ki apel Google Translate. Zot tradir. Tou sa la zot kapav. Me selman pou aprann enn ayat Koran, pou al demande, pou al gete swa an angle ki dir, swa an franse ki dir, kestion, sannla li pa kone. Blam lor imam, imam pa pe fer nanye, taye. Imam pa fer nanye, twa ki to pe fer? Imam pou sarye ou fardo zour qiyama? ولا تزر وازرة وزر أخرى. Allah subhanahu wa ta'ala dir, personn pa pou sarye par fardo zot kamarad. Ou bizin sarye ou fardo. Zordi ou trouv lasosiete inn vinn koumsa. Ayo, imam pa pe fer nanye. Be imam ki pou fer? Li mem pou partaz manze, li mem li pou fer vaksin, li mem li pou donn leson, li mem li pou fer jihad, li mem li pou fer sa, li mem li pou fer komers. Be ou ki ou fer ou? Asize, kouma dir, we, imam fer tou. Non, ou bizin pran ou responsabilite devan Allah subhanahu wa ta'ala. Si imam pa fer nanye, be ou bizin pran ou responsabilite, sap ou lekor avek dife lanfer, aprann lakonesans din, li inportan dan lavi enn mizilman. Mes frères en islam et sœurs en islam, nou dir osi ke nou pe viv lor dounia. Lakonesans dounia, li inportan. Parski Allah subhanahu wa ta'ala dan Souratul Rum pe dir, يعلمون ظاهر الحياة الدنيا. Bann kafir, zot ena metriz de lakonesans dounia. Me selman, eski Allah finn dir, be, negliz dounia twa? Eski Allah finn dir, be, pa bizin akoz kafir konn dounia, twa res trankil? Me ou pa konn ou listwar, ou pa konn ou bann anset, ou pa konn ou bann anset avan, bann sahaba e bann ki finn vinn apre, ki kantite konesans dounia zot ti ena. Dounia, selwi ki ti ena plis konesans dounia, sete mizilman. Mizilman ti konn tou. Mizilman inn fer boukou invansion. Mizilman inn fer boukou invansion. Mem avion, mem computer, al get labaz. Konbien bann mizilman, par bann pei arab, oubien dan Lenn, zot finn kontribie. Zordi ou trouv dan liniversite Moris oubien andeor, kan li fini so sertifika, li met enn rob nwar lor li. Ki ete sa? Ou kone ki ete sa? Ou bizin konn ou listwar, mo frer. Samem ki zot apel gown. Ki ete sa? Anfet, so lorizinn, sete Lirak. Kot bann Arab, le berceau de ledikasion, lakonesans dan Lirak, dan Bagdad. Bann Eropeen, bann lezot plas ti pe vini, ti pe aprann medsinn, ti pe aprann matematik. Kan zot fini, zot gagn zot ijazat, met sa bous ki ou trouv bann Arab mete la. Sa so lorizinn sa. Savedir lakonesans ti parmi nou. E kan lakonesans ti parmi nou, nou ti kontrol lemond. Nou ti kontrol sa dounia par la permision d'Allah subhanahu wa ta'ala. Me kan nou negliz lakonesans, kan nou krwar ki non, pa inportan sa, bizin fer zis zikrullah, bizin fer zis namaz, dounia mo pa konpran, mo pa interese, lerla, Yahoud kontrol ou partou. Yahoud kontrol tou kitsoz. Azordi, Yahoud kontrol tou nouritir. Yahoud kontrol tou nouritir. Yahoud kontrol tou farmasotik, medikaman. Manze li kontrole, medikaman li kontrole, militer li kontrole, satelit li kontrole. Tou kitsoz li kontrole. Kifer, parski zot pli siperyer? Non, zot pa pli siperyer, zot modi sa. Zot modi par Allah. Me selwi ki travay, li gagn rekolte. Selwi ki dormi, li pa gagn nanye, li gagn dizef. Mizilman bizin aprann. Bann zenn, pa zis satisfe, mo pas mo Form 5, korek la, mo al rod enn travay dan laboutik. Mo pas mo HSC la, mo al rod enn travay clerk, mo gagn 15 000 roupi. Si ou ena sa kalite mantalite la, be ou pou toultan res deryer dan lasosiete. Ou pou res dernie dan lasosiete. Ou bann zanfan bizin fer kouma avan. Bann zanfan avan, kan ou dir li ki li pou vini, li pou vinn dokter, li pou vinn inzenier, li pou vinn tel zafer. Azordi, vizion nou bann zanfan pena. Bann frer, bann ser, bann paran bizin motiv zot zanfan pou aprann lakonesans. Nou bann zanfan bizin aprann. Al bann meyer lekol. Pa lekol, nou san ki nou pe denigre lekol. Me selman ena lekol elit. E lekol ki, kan ou pou sorti, ou pou sorti avek 45 inite. Ou pou pase mem ou. Ou pou vinn enn clerk oubien ou pou pas balie, ou pou gagn 12 000 roupi lapey. Ena enn kalite lekol ki koumsa, parski nivo ledikasion li ba, ena enn elit. Be zame ni gouvernman inn anpes ou ale. Ou ki pa le al sa kalite lekol. Ou ki pa le persevere, ou ki pa le demin vinn bann elit dan lasosiete. Lasosiete bizin mousalmann, koumans dan lakaz. Paran, asize ek ou zanfan. Zanfan, aret fie zis mama bizin met kouyer dan ou labous pou donn ou manze. Pou ena enn zour ou paran pou fini anba later, ou pou res tousel. Sosiete, li pou donn ou 200 roupi par mwa. Ou pa pou kapav viv ek larzan sosiete. Ou pou bizin depann lor oumem. Travay, aprann. Allah subhanahu wa ta'ala avek ou. Allahu maulana. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam donn nou enn kado. Abu Sufyan, kan ti ankor kafir, li gagn nouvel ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn blese oubien inn mor. Alor zot finn kanp zot deryer montagn Uhud, zot pe kasiet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam avek so bann sahaba, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn blese. Alor li vini, li dir, "U'la Hubal." Li dir, gloir, e vedir pli ot, se so idol Hubal. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir li, dir so bann sahaba, dir li, "Allahu maulana, la maula lakum." Allah nou alie. Zot, zot pena alie. Frer e ser an Islam, ou alie se Allah. Ou zanfan so alie se Allah. Fer ou zefor. Retourn sa kominote la kot li ti ete. Pa negliz lakonesans. Vwala, premie mwa de zanvie inn koumanse. Nou bann zanfan pe al fer, ena pe al fer so premie pa ver ledikasion. Ena aster inn monte, inn kit primer, pe al dan segonder. Ena lot inn kit segonder, pe al dan tersier. Ena pe al lor marse travay, linn fini so letid. Nouvo lane, nouvo challenge. Me dan ninport ki sirkonstans, frer an Islam, nou bizin vinn elit dan lasosiete. Nou bizin konn nou din, nou din samem nou bouklie proteksion kont fitna dounia. Me anmemtan nou konesans, samem pou fer sa kominote la vinn kot li ti ete oparavan, ki zordi nou nepli laba. Alor donk, frer an Islam e ser an Islam, pa negliz lakonesans, aprann ou din, aprann ledikasion sekiler, aprann kiksoz ki pou profit oumem, ou fami, aprann kiksoz ki pou profit lakominote. Inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou reisi. Me touzour, enn kiksoz ki inportan, frer an Islam, ki kone ke Shaitan, li la mem. Shaitan, li la. Lennmi bann mizilman, li la mem dan form Shaitan. واستفزز من استطعت منهم بصوتك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد. Alor donk, Shaitan osi ena larme. Larme de Shaitan, kan lekol rantre, zot pou koumans rod ou bann zanfan. Pou tir li depi lobeisans Allah avek ladrog, pou tir li depi lobeisans Allah avek zina, pou tir li depi lobeisans Allah avek distraksion ki pou fer li kit salat. Alor donk, ou bann zanfan bizin kone ki enn mizilman, li bizin ena so reper, li bizin ena so etik, li bizin ena so prinsip. Nou dan enn dounia ki ranpli avek tantasion. E sa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fini dir nou. Dounia, li ranpli avek tantasion. Me Jannat, ena boukou piez ki, ena boukou difikilte pou gagn Jannat. Nou, nou bizin persevere. Nou zanfan bizin persevere. Paran bizin lor ledo so zanfan, ankouraz sa zanfan, motiv sa zanfan pou ki sa zanfan fer sikse kan ou finn vini anba later. Kan ou rant anba later, ou zanfan, li bizin kapav vinn fini vinn enn dimoun ki fer sikse lor dounia, dan so dounia e dan axirat, inshallah. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, ومن تشبه بقوم فهو منهم. Selwi ki resanble dan so lavi, dan so fason viv, dan so koutim, dan so kiltir, enn lot qawm, apart ki tariqat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, le zour di Qiyama, Allah pou met li parmi sa bann la. Allah finn donn nou enn ideal. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Sertennman pou zot, dan le mesaze d'Allah, ena enn bon model. Li enn model antan ki enn papa. Li enn model antan ki enn epou. Li enn model antan ki enn lider. Li enn model antan ki enn imam. Li enn model pandan ki li ti ris. Li enn model pandan ki li ti pov. Li enn model pandan ki li ti dan enn moman de febles. Li ti et persekite. Li enn model kan li ti ena lotorite. Li enn model dan tou. Li ti enn model kan li pa ti ena nanye a manze osi. Li enn model kan li ti an bonn sante, li enn model kan li ti malad. Alor donk, nou model se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor la, kan ou pe al dan sa lemond travay, dan sa dounia ki modi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir dounia modi, ad-dunya mal'ouna. Kan ou pe al dan sa dounia, frer an Islam, ou bizin fer atansion. Parfwa sa dounia la, li pou fer ou perdi ou reper. Parski ou pou gagn frotman, nou pa pe viv dan enn pei 100% mizilman. Alor donk, parfwa ou kapav inflianse dan fason koze. Dan fason koze, azordi, ena boukou mizilman, li bliye kouma fer assalamu alaykoum. Kan ou al kot li dan so biro, li gagn onte pou dir assalamu alaykoum, li dir ou bonzour. Bonzour pa haram sa. Me selman to enn mizilman, to bizin kapav konpran ki kan enn mizilman pe vinn devan twa, to dir li assalamu alaykoum. Kifer? Se linflians, kan ou viv parmi ghair qawm, ou bliye ou etik, me selman ghair qawm la, li pa bliye li. Kan ou rant dan so biro, li dir ou avek so langaz aziatik, li salie ou dan so salitasion reliziez. Li pa gagn onte. Laskar la gagn onte pou li fer assalamu alaykoum. Laskarinn la gagn onte pou li abiy li desaman kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn li. Kifer li gagn onte? Parski laba, tou dimoun dezabiy zot. Kouma li pou kapav abiy li kouma Allah finn dir? قل للمؤمنين، قل للمؤمنات يدنين عليهن من جلابيبهن. Dir bann krwayan, zot pou, قل يا أيها النبي قل لبناتك ونسائك ونساء، قل يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. O Profet, dir to bann epouz, dir to tifi, e dir bann madam mousalmann, met zot jilbab. Sa lord Allah subhanahu wa ta'ala atraver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me selman madam la, li, parski li inflianse par sa lanvironnman ki li pe viv, li anbarase pou li abiy li kouma Allah finn dir. Me selman ghair qawm la, li pa anbarase pou abiy li kouma so relizion dir. Sa se lironi mousalmann. Apre nou pale ki Allah subhanahu wa ta'ala deles nou. Li, li lor foste, li pou salie ou avek so salitasion reliziez. Li lor foste, li pou abiy kouma so relizion dir li. Me twa, to lor laverite, ni to onte pou dir assalamu alaykoum, to onte pou met to jilbab, to onte pou abiy twa avek enn sob, pou gagn anbarase pou rant dan biro gouvernman avek mo sob, pou gagn onte, to onte. Twa to siperyer, twa lor laverite. Alor donk, parfwa, lanvironnman, frer an Islam, li kapav inflians nou. Li inflians nou dan manze, bwar. Bann zanfan ki pe al lekol, ou pe al dan enn klas, ena 40 zanfan, ladan ena sink mousalmann, tou dimoun pe manz ek lame gos. Alor, dousman, dousman, ou trouv dan lasosiete, laplipar dimoun ki travay, laplipar fonksioner, manz ek lame gos. Kifer? Lanvironnman. Me ou bizin respekte ou etik, prezerv ou din. Napa les ou inflianse par ghair qawm, parski selwi ki manz avek lame gos, se lame shaytan. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti telman koler enn zour, kan li finn trouv enn dimoun pe manz ek lame gos, li dir li, "Pa manz ek lame gos, manz ek lame drwat." Sa dimoun la inn fer arogan, dir, "Mo pa kapav." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "La istata'ta, to pa pou kapav." So lame drwat napa lev ditou, li kontign manz ek lame gos. Alor donk, nou bizin manz ek lame drwat, adab. Parmi bann problem ki nou pe viv dan lasosiete, sirtou enn lasosiete miltirasial, nou bizin kone ki misie, madam pa kapav, nou pa frer ser. Nou pa frer ser, nou. Koleg la pa mo ser sa, e pa mo madam sa, sa tifi la, sa madam marye la. Mo bizin enn distans, mo bizin enn mo prinsip. Mem ou pe travay dan enn biro, ou bizin konn gard ou prinsip, konn gard ou, vedir ou limit antan ki mizilman. Ou pe travay, ou pena swa, ou bizin travay. Me selman pa fer li vinn ou kamarad, pa fer li vinn ou fianse, pa fer li vinn ou madam ki li pa pou ou. Pa fer li vinn, vedir ou kalite kamarad, ou koumans may so likou, ou koumans al manze ar li. Sa se koutim ghair qawm. Pa nou koutim. Nou koutim se ke enn mizilman, إني لا أصافح النساء. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mwa, mo pa donn lame, mo pa shake hand ek madam." Pourtan, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pli ena, li pli sakre pou enn madam ki enn papa sakre pou so zanfan. Imazinn so kadar. Mem si li ti kapav may enn madam, kouma dir, plis ki enn papa pe may enn madam. Eski li fer li? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "إني لا أصافح النساء." Mo pa donn lame madam. Me azordi, dimoun pe fer kozri, li pe dir ou gagn drwa sa, li pa kone ki li invante pou dir ou gagn drwa sa. Pe donn lame madam, e pli lodas ladan, sitan li pena haya, Lor Facebook, li pe met sa foto la, li pe donn lamada, li fer kozri. Li fer kozri. Ki kozri ou fer, bay? Ki kozri ou fer? Ou fer kozri, ou fer enn kiksoz parey? Ki ete sa? Se linflians de lanvironnman. Linflians de sa, lanvironnman miltirasial, ou kapav demin ariv enn kiksoz parey. Lalkol dan travay, lalkol dan lekol, dan lekol lalkol. Dan lekol, dimoun pe bwar labier. Frekantasion, be li inn ariv, dir si li pe bwar enn labier, pou li normal, be twa mousalman, haram pou to bwar lalkol. من شرب الخمر في الدنيا لم يشربها في الآخرة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir enn hadis ki raporte par Muslim, selwi ki bwar lalkol dan dounia ki li haram, e ena so konsekans, ena so pinision a gagne. Me selman kom pli gran pinision, le zour di Qiyama, si li arive rant dan Jannat, la osi li pa pou gagn sa pou bwar. Parski ena lalkol ki pir, خمر لذة للشاربين. Ena enn lalkol ki pir dan paradi, li pa pou gagn sa li. Kom pinision ki li finn bwar, li finn kas sa lalwa la lor later. Alor donk, dan travay, dan lekol, res lwin, parski nou dinn anpes nou pou nou bwar sa bann kiksoz ki haram lor dounia. Parey koumsa mem, frer an Islam, pena sa zistwar lamizik dous, lamizik seytann. Ou'nn zame trouv lamizik dous, lamizik seytann, diferans ou? Lamizik, se lamizik. Abu Bakr radiyallahu anhu. Akoz sa nou redir bay, aret swiv savan. Aret swiv sheikh. Ki ou swiv sheikh? Swiv Allah ek so Rasoul, ou pou rant dan lanfer sinon. Ekout parol le Profet sallallahu alayhi wa sallam, ekout parol Abu Bakr radiyallahu anhu. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn rant, Abu Bakr rant kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, de ti zanfan pe sante. Pena lamizik. Zis zot pe sante. Sa osi zot pa konn sante. Aisha radiyallahu anha pe asiz la, le zour de Eid, sa de ti zanfan, de ti tifi, 7 an, 8 an, zot pe sante, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so ledo, so figir ar miray, li pe repoze. Abu Bakr ki finn dir, "أمزمار الشيطان في بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم؟" Eski laflit de shaytan dan lakaz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Les li, sa bann zanfan sa." Se pa, anfet, zot pa pe fer lamizik, nanye. Me eski le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dezaprouv Abu Bakr kan li finn dir laflit de shaytan? Laflit de shaytan. Lamizik, se laflit de shaytan. Savan pou dir ou lamizik dous. Ou anvi swiv savan, demin ou pou rant deryer savan dan lanfer. Swiv Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu pe fer tafsir. Abdullah bin Abbas, le gran sahabi mufassir. Letan li pe dir lahwal hadith, kan Allah pe koz lahwal hadith, bann parol initil, Ibn Abbas dir lamizik. Lamizik, eski Ibn Abbas inn dir lamizik dous? Eski inn dir hard rock? Eski inn dir metal, sipa ki zafer, kalite tip de lamizik? Pa'nn dir. Inn dir lamizik, se lamizik. Res lwin avek lamizik. Dan travay ena lamizik, sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Parski Imam Ahmad rahmatullahi alayhi ki dir bann gran dimoun ki ena lexperyans, li dir koumsa, lamizik ينبت النفاق في القلب. Lamizik li fer lipokrizi rant dan leker. Lamizik li fer lipokrizi rant dan leker. Alor donk, tou sa kiksoz la nou pou fer fas dan sa lavi aktif ki pe repran, avek lezot kiksoz ankor, avek lezot tantasion ankor, avek tou sort kalite piez larzan. Lot la la pe al zwe gambling, lot la la lor so portab li pe zwe, tantasion. Ou met 5 roupi, ou kapav gagn 5 milion roupi, tantasion larzan. Tantasion dan tou form. Pa pe koz ladrog, sa enn lot size ankor. Pa pe koz, vedir, misie pe tronp madam, madam pe tronp misie, sa enn lot size ankor. Ena boukou problem dan lasosiete. Selwi ki pou fer sikse, se selwi ki pe tini ferm avek so din. Selwi ki, depi Salatul Fajr, li finn vini, li finn fer Salatul Fajr, li finn demann Allah proteksion. أصبحنا وأصبح الملك لله. Kan lematin li finn pran, li finn leve par la permision d'Allah, li dir, "الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور." Allah, li remersie Allah ki finn donn li lavi apre ki finn fer li mor. E se ver li ki nou pou retourne. Li finn fer Salatul Fajr avan li al travay. Apre Salatul Fajr, li finn dir avek Allah, "أصبحنا وأصبح الملك لله." Nou finn ariv lematin, e larwayote pou Allah subhanahu wa ta'ala, e li sers proteksion. اللهم إني أسألك خير ما في هذا اليوم. O Allah, mo pe demann twa le bien de sa zour. وخير ما بعدها, e lebien bann zour ki pou vinn apre. وأعوذ بك من شر هذا اليوم. O Allah, mo demann twa le proteksion kont lemal de sa zour e lemal de bann zour ki vini. Eski sa dimoun la, Allah pou deles li? Li pe sorti, li pe al lekol, li pe sorti, li pe al travay, li dir, "بسم الله، توكلت على الله." Mo pe sorti par nom Allah, mo plas mo konfians dan Allah. لا حول ولا قوة إلا بالله. Pena okenn kiksoz ki sanze exsepte par Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم، اللهم, o Allah, o Allah. Ki li dir? O Allah. Li invok enn lot. O Allah, اللهم إني أعوذ بك أن أزل. O Allah, mo sers proteksion ki mo pa derape. أو أزل, oubien dimoun fer mwa derape. أو أضل, oubien mo egare. Oubien أو أضل, oubien dimoun egar mwa. أو أظلم, oubien mo fer inzistis vizavi lezot. أو أظلم, oubien dimoun fer inzistis anver mwa. أو أجهل، أو يجهل علي, oubien mo anbet dimoun, oubien dimoun anbet mwa. Sa dimoun la, seytan dir, res lwin ar li. Res lwin ar li parski li proteze par Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, enn mizilman, li bizin ranforsi li spiritielman avan li al dan dounia. Li bizin ranforsi li avek lakonesans avan li al dan dounia. Li bizin ranforsi li avek ibadat Allah avan li al dan sa dounia. E sa aplik pou zanfan, pou madam e pou frer an Islam. Lerla ki, inshallah, nou pou fer sikse, lerla Allah pou desann barakat dan nou lavi, dan nou nouritir, dan nou konesans, dan tou kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala anvi donn nou. Par sela, nou dir, السلام عليكم وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.